Ni kieba mathuganio na wacungite kujurite nturene ya Enono nyuma ya mukari umwe riitwa riawe Francis Kaberia ari nguine cia kwicura kia kuria nthigurune ya Munturi Tanzania, agwatikana ena miraa kugwatwa na kukwendene na bara bangi arari nabo kwicura ruo nikenda bagatigira bakwitethia, na Francis nawe gutigwa thinene na nandi etite kwania miaka 2 ari ncera untu family yawe bathanirite uju. Imbitaga Doreen Kendi, mwarwaina wa Francis Kaberia, uria watirwe Tanzania mwaka muthiru, January 2023, mwanka thaa ii etite kwania miaka 2 Tanzania. Kwou indi awatirwe na miraa na baria bangi baramatuka, indi no mbite kuria ku iita riu rionthe. Nari kugwatwa Tanzania ni kwari na antu bangi, nabo bari nwe, kwou aria bangi bamatuka, aratigwa wenka. Kwou tutikithere twaririe munene wetu omba ututethia, twagwirwe mono. Francis mwana i mwana muturi yetu, ati ithe, ati ina, na awatirwe Tanzania, bai na miraa, agwatanirua ngari itieke, agwatwa twacanga mbeca, tuuritie utethio njira cionthe, tukuremwa. Tu turi aturi ki Doreen na Francis Kaberia, uria watirwe 2023 Tanzania, aikugwatwa baria bangi bamatuka, bamutianira na murio juu, na tweretie utethio njira cionthe tukatila. Twiragwa i miraa watirwe nio, indi tutimenya kethirwa uma i miraa watirwe nio kana tio. Bakiuga Francis niwe urari utethio kiri family iji yao, nyuma ya aciari kwitwa ni Murungu atue Francis na morogi no umwe, uria nandi utigiri kinya aana ba Francis na aria baugite ni thina ntheri bakuria mucii juu, gitumi kinya kia kuria ni anturi babarumacia, na aria guti ngui morogi nari nayo ya kubaa kia kuria na kwikia aana cukuru, untu butumite aana bethirwa bari mucii gutigwita cukuru. Mucii juu jutina mbere, jutina nyuma, kuria na kunyua ni aturi, gwikira ni aturi, kinya aana ibaremerwe kuthoma, mathina abaingire, batu tuturaga gukiria mwana uyu Doreen, nontu atiirwe wenka, atina mbere, atina nyuma. Antu baa ni total orphans, batina njira ingi kinya iriku, batu basaidia na kuria na kunyua, na mantu yonthe, batu borere turi aturi. Na tutwire aa, tukienda atia twana twawe, twana tukia, mwari wocio nuo urera, na maita yonthe, twana twi turi ya thina, mantu a cukuru. Kala niko kaa, uti munda yungi bari, batu twithwa tutegemete tu muthaka wou, indi babongwa ka mwari uyu wengwa atigumba inya uciaririe we, aua ni mutano ina kamili baciaraniri na nwe wenka, indi mathina yonthe no oyukire majukumu jau yonthe. Ni boritie thirikari na no gutonyera gatigati gutigira mwana uu wao akumba kwithirwa akirurukua, na aria boritie kuuma MCA gwita mwanka MP bonthe baringanire amwe bonania ta bomba kwithirwa bakitethi mucii uu. Kwou biria tukuromba kiri atongeri betu ibatwikire batwate buru, ukurukira mwathani, ukurukira mathina tukurukirite, mwana uyu wetu aume ndene, ature, na kinya aria atura atukira mwathani ibwea, iya yonthe tukurukite nontu mbeca turacangite, icirathirire. Kinya Elizabeth Kailemia, na twibirwe kiao itu, na twibirwe kiao itu, mama itu, twibirwe kiao. Mwana uyu itu nwe nkake wirigiro bwa mucii yo itu baba. Itu Murungu baba itu, baba itu twaromba twibirwe kiao itu mwathani. Kinya Kieni twibirwe kiao. Itu Kailemia twibirwe kiao. Ndani Kieni itu twibirwe kiao. Kinya Mwirigi itu twamutoma ngui. Itu mwathani baba itu na twibirwe kiao. Tinjei baba itu, baba itu, iwe twakuthuria na kura cietu itu. Itu tinjei itu twibirwe kiao. Thirikari ni itutetherie antu au, itutetherie nthaki wetu iture. Indi nkiromba tu utethio, ki wenthe uria ukaigua rwari ruu, ombe kwona njira iria omba ututethi nayo. No nkaki mutono-ini wetu uria twatirwe nwe, kwou nkuromba rwari ruu rukinyire bonthe. Tukuromba thirikari iria nene twibirwe kiao, itutethirie mwana uu wetu wi Tanzania, ni kwithirwa miraa ni halali, batu iti makosa, nio twendacia, nio tuthomethacia ni ana. Kiripotera Mbite TV na Mbite FM, iria ni 96.1, iturane nono riria ri ndene ya Igembe North, Mbita Penzi, Penzila.